Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: выль скейт-парк усьтӥськиз Ижкарын. Скейтбордистъёс но роллеръёс шумпото. Женя Лекомцева котьма ласянь усто нылаш. Зарни анай но кин ке но понна вуоно зарни кузпал. Тыл ке вань, улон но ӟеч, верало Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь студентъёс. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Вероника, тон мар шубен? Просто Егор мыным али кузпалы гинэ шуба басьтӥз. Выль шубае мынам. Вот та нылъёс, вылезлы ведь ушъяськыны гинэ дась. Выль со выль, Егор. Давай, Ваня! Это было объявление от Алексея Рудя и Борцов Иван. Оу! Пыдъёсын роликъёс но скейтборд. Вылтырез тӧл маялтэ, мылкыд бугыртске. Мугор юзыр кезьыт луэ. Тани-тани бурдъёс потӥзы кадь, ӝоген лобӟод но выль эмоциос басьтод. Азьпалан ужпум — быдэстыны трюкез. Одӥг шокчемен тон сое лэсьтӥськод. Ваньмыз та скейтбордистъёслэн но роллеръёслэн мылкыдзы дыр. Куке тон та спортэн выриськод, тон экстремал. Когда ты летишь и понимаешь, что ты поставишь трюк, это очень классно. Ты прям испытываешь столько эмоций, ты радуешься, то, что ты сейчас приземлишь, и всё будет очень правильно. Очень многие города кажутся серыми человеку, который ничем не увлекается. Скейтборд даёт возможность посмотреть на абсолютно любой город с заинтересованностью, потому что любое место, любые там просто две ступенечки у магазина могут стать каким-то таким вот увлекательным препятствием, которое сразу даст возможность радоваться тому, что ты живёшь, я не знаю, допустим, в Воткинске. Потому что много моих друзей из Воткинска говорили, что, ну, мы хотим уехать, но не уезжают, потому что всё-таки у них есть чему радоваться. Табере Ижкарамы но шумпотымон ивор вань. Егитъёслы выль скейт-парк усьтӥськиз. Соул Гринд, Порнстар, Рояль, Мизоу Гринд — та трюкъёслэн нимъёссы. Соосты быдэстыны кулэ дышетскыны. Нош выльяз луонлыкъёс трослы паськытазы. Ощущения замечательные, потому что мы привыкли уже за много лет ездить просто по другим городам, в Челны, в Казань, в Пермь постоянно ездим, каждые выходные приходится ездить, чтобы хоть как-то кататься, развиваться, потому что новичкам без скейт-парка невозможно учиться чему-то новому, на улице тяжело. Мы катаемся довольно-таки давно уже, и парк у «Зенита», он пришёл в такое негодное состояние, что собственными силами его не починить. Всё, фанера сгнила, бруски основание сгнило. На самом деле, даст много. В плане, можно застабилить серьёзные, ну, трюки, которые ты можешь сделать потом в стрите, ну, на улице, покататься по периле. Мон малпасько, любой спортивный объект туж кулэ шуыса. Ӵем пиналъёсты кытын ке но ветлыны, шуомы, кыскыса, юыса, тани та площадкаын соос шедьтозы асьсэлы инты, и мон малпасько, именно соос луозы, пропагандировать карозы умой улонэз, здоровый образ жизни, ӟуч сямен шуыса. Спорт со спорт. Татын нырысетӥез ӵошатсконъёс но радъяськизы. Нырысетӥез вожвылъяськон возьматӥз: роликъёсын но скейтбордъёсын ворттылӥсьёс элькунамы ӧжыт ӧвӧл. Я бы назвал это травмоопасным досугом, если для более широкой аудитории говорить. Потому что есть спортивные составляющие, есть неспортивные. Например, в футболе человек не может играть у себя во дворе и быть известным и уважаемым. А в скейтборде можно не участвовать вообще ни в каких соревнованиях, но при этом тебя будет знать весь мир и знать, что ты крутой скейтбордист. Нош усто скейтбордист яке роллер луон понна кулэ на ворттылон тӥрлык но мылкыд. Выль скейт-парк вань, озьыен, ваньмыз тӥляд кияды яке пыдады. Вероника, тон мар сылӥськод? Мым вуэ пыр, пыласькы. Ма, мынам, Егор, туннэ мукет ужпуме. Мон учкисько, кыӵе уян дӥсьёс туэ трендын. Шедьтам тоже. А мон аслым, тодӥськод-а ма? А тон мар уд пыриськы ай, мын ай, пыр вуэ, о. Мон аслым нылаш утчасько. Мон Женя Лекомцева, вордӥсько Кез ёросын. Мон пӧртэм удысэ эшъяськисько. Мон риэлтор, пиар-менеджер. Аслам интернет-магазинэ вань, суредъясько, туспуктӥсько. Иди с нами! А, надо было подумать. Да. Яратӥсько музъем котыръяны. Мынам вань пичи зарни кумаке, пие Тимуре. Али дышетӥсько удмурт кылэз. Евгения Лекомцева, егит анай, кикер шудонъя федерацилэн ёзчиез, яратоно сяськаез — роза, лемлет малпанэз — быдэс дуннеез котыртыны. Евгения Лекомцевалэн яратоно кузпалэз ӧвӧл ке но, котькуд нуналэз солэн шудэн тырмемын. Бордаз зэмос воргорон, пиез Тимур. Будӥз ке со, анаезлэн юрттӥсез, утисез луоз. Али нош егит анайлы вӧзаз оскымон адями кулэ, кудӥз соин артэ улон сюрес кузя вамыштоз. Это человек мудрый, человек решительный, человек общительный, коммуникабельный, человек с чувством юмора, такой заводной, потому что я такая сразу лёгкая на подъём, куда-то надо, я Тимура в машину, всё, поехали, всё, что-то сделаем интересное. Не знаю, как-то сложилось так, что всё-таки таких девушек, как я, немножко мужчины побаиваются, что ли, потому что тот напор, та энергия, которая идёт, они немножко страшновато, им боятся они, что ли. Может, ещё просто не встретила того самого. Кудогез, шуэ, нылпи бурдъёсты вӧлъяны люкетэ. Женя та малпанлы пумит луэ. Я стараюсь посещать совершенно разноплановые мероприятия, как культурные, так и какие-то интересные. Причём всегда беру с собой Тимура, чтобы и ему было интересно, и нам. Ну, естественно, чтоб жених сразу увидел, что я не одна, а с приданым. Капчи мылкыдо, котькытчы вутскыны тыршись Евгениялы одӥг интыын пукыны мӧзмыт. Улон капчигес луэ, куке пӧртэм удысъёсын вырыны луонлык вань. Пиеныз соос пӧртэм удысъёсын эшъясько. Одӥгез соос пӧлысь — удмурт кыл, мукетыз — крезьгуран дунне. Я играю на варгане. По-удмуртски это будет ынкрезь, губные гусли такие. И играю на бубне. Увлечение это пришло, наверное, лет 5 назад, 6. Я думала, что я вообще ни на что, ни на чём, ни на каком музыкальном инструменте сыграть не смогу, потому что слуха нет музыкального, образования нет. И для меня было удивительно, когда я начала играть на варгане. Пойдём, садись со мной рядышком, Тимур. Садись, поиграем. Женялэн крезьгуран удысэн тунсыкъяськонэз нылкышноослы матын ке, мукетаз арын нылмуртъёс ӵем уг пумисько. В марте проводился женский чемпион парный, где мы с моей подружкой выиграли его, собственно, стали чемпионками по женскому парному кикеру. Я думаю, это игра для всех, но девушек здесь гораздо меньше. Егит анай оске, яратонэз одно ик шедьтоз сое. Вуоно кузпалэныз соос кызьы кикеръя чемпионатъёсын вормись радын сылозы, озьы ик улонын но вань шуг-секытъёсты ӵош вормыны быгатозы. Егор! Мын пыр! Мын, мын! Малы кышкаськод-а, мар-а, мын пыр! Тодӥськод-а, Вероника, мон уяны? Мар нырысь потӥз, курег яке курегпуз? Та юанлы дуннеысь тодосчиос али но пыр-поч валэктон шедьтыны уг быгато. Кин ке шуэ курегпуз. Нош ик юан кылдэ: нош кин пузаз иське, курег? Озьыен, нырысь курег кылдӥз? Кыӵе ке валантэм сурет кылдэ. Но ярам, туннэ асьмеос та юанлы валэктон ум утчалэ. Вераськом зэм но курег но курегпуз сярысь, но мукет ласянь. Туала технологиос азьпал мыно, пӧртэм предприятиосын курег будэто, ваньбур потто. Валамон, курегъёслы кулэ ӟеч сиён, озьы ик шуныт инты. Нош одӥгез валтӥсез курег вордонын — со тыл. Со зэм но туж бадӟым инты басьтэ та удысын. Гурт удысъя кун академиысь студент Константин Белых, вуоно тодосчи, аспӧртэм лампаосты малпаз. Та милям светодиодный светильник. Та светильник милям, ну, тыршемын курегъёслы. То есть та светильникмы сётэ равномерной освещённостез. Курегъёслы, ну, тыл везде, этот, шонер пиштэ ке, ну, курегъёслы со умойгес. То есть курегъёс пузаны ӟечгес, пузало ӟечгес, будо, ну, тоже умойгес. Константин куинетӥ курсын дышетске, та ужзылы патент но басьтӥз ни. Дась ини кылдытэм арберизэс курег вордонъя предприятиослы дэмланы. Милям светодиодъёс под определённым углом тыршемын. И пиштэ тыл своеобразно, шуом. Та только курегъёслы. Допустим, шуом, если скалъёслы, со, ну, скалъёслы тыл мед луоз кӧня ке гордгес, а курегъёслы, ну вот, лызгес кӧня ке тыл кулэ. Если кытын ке тёмные пятна луозы, соос отчы кутскозы пузаны. И то есть отчы пузало ке, этот пуз уже брак считается. А определённый интыосты кулэ, ну, то есть пузало курегъёс фабрикаын определённый интыос. Кыӵе паймымон, тылэз шонер пуктон юрттэ предприятиослы ваньбур поттонэз йылэтыны. Та приборен мертало освещённостез. То есть озьы карыса, со возьматэ, кӧня вань интыосын, кӧня тыл пиштэ. Таӵе лампаос предприятиосын уг на кутӥсько, но ваньмыз азьпалан. Студентъёс одно ик малпам ужзэс пумозяз вуттозы. Эшъёс, ура! Пыласькон сезон усьтӥськемын!